بسم الله الرحمن الرحیم. در پروگرام تشریحات آیات قرآن کریم به اساس علم ساینس خوش آمدین. Welcome to the explanations of Quranic verses according to science. Allah subhanahu wa ta'ala in Surah Fusilat in ayah number 11 reveals this verse. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم استوى على السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا آتينا طائعين. After Allah subhanahu wa ta'ala rose to his throne towards the heavens, when the heavens was in a state of gas or smoke, and he subhanahu wa ta'ala said to both the earth and heavens that come both of you willingly or unwillingly. They both said we will come willingly. خداوند جل و علا شان او در سوره فصلت آیه نمبر 11 میفرمایند وقتی که آسمان ها در حالت دخان بود. منظور من از نشان دادن این قرآن کریم در این است که خداوند در قبل از به وجود آمدن یونیورس یا دنیا اشاره کرده در این آیه کریمه دخان، قبل از اینکه دنیا به وجود بیاید یا در یک حالت غازات گرم وجود داشته، سموک. و هر دو زمین بعد از این که جلوس کرد به تخت خود خداوند بر زمین و به آسمان گفت که هر دوی شما با میل خود و یا جبران بیاین. اونا آسمان و زمین گفتند که ما به میل خود می آییم. هدف ایست که خداوند در این آیه کریمه درباره پیدایش دنیا اشاره میکنه. Allah subhanahu wa ta'ala before the initiation of the universe states that the universe was in a gaseous state. According to the recent studies, all the scientists believe that the universe before the initiation, according to the Big Bang theory, they state that the universe was made up of some atomic particles like electrons, protons, neutrons, and they were in a state of very hot at a temperature of several million degrees of centigrade, according to a study by NASA, National Aeronautic and Science Association. And NASA findings reveal that the universe was in that state, and gradually when the universe started losing temperature and the temperature kept coming down, these subatomic particles collided with one another, and eventually electrons reacted with the nuclei of atom, producing atoms that have neutral charge. And this was the initiation of the universe according to the Big Bang theory, that is the most accepted theory by all the astrophysicists and geophysicists. They believe that that was the initiation of the universe. According to them, in the various experiments that they have done and their findings, the temperature of the universe continually went down until this single point or single atom grew, and at those point of origination, the speed of the growth of this atom was greater than the speed of light, and it grew to a big mass during the course of 13.82 billion years. خداوند به شروع در آیه قرآن کریم در شروع بودن کائنات، دنیا یا یونیورس اشاره میکنه و طوری که علمای
استروفیزیست همه به می عقیده هستند که به اساس تیوری بیگ بنگ ذراتی که در آن وقت در وجود داشت، ذرات سب اتمیک کوچکتر از اتم، یعنی الکترونز و پروتونز و نیوترونز، اونا در اثر تصادماتی که میکردن با هم تعامل کردن و الکترون ها با هسته اتم تعامل کردن و اتم به وجود آوردن که از نگاه چارج خنثاست و این اتم بزرگ شده رفت به اندازه‌ای که در اوایل انکشاف و سرعت بزرگ شدنش بالاتر از سرعت نور بود و در ظرف 13.82 بیلیون ایرز از این نقطه، از یگانه نقطه شروع شد بزرگ شدن و انکشاف کائنات تا به کازموس یا دنیایی که فعلا ما میبینیم تعویض شده و تبدیل شده. منظور از نشان دادن ای آیه قرآن عظیم شان است که تمام علمای استروفیزیست و جیوفیزیست در حال حاضر به این تیوری بیگ بنگ معتقد هستند و واضحاً در این قرن 21 با داشتن تمام تکنولوژی پیشرفته و وسایلی که در دست علما قرار داره به این نتایج رسیدن. اما سوال در اینجاست که پیغمبر خدا و اصحاب کرام که زندگی بسیار ساده داشتن و در آن وقت به این هیچ نوع تکنولوژی دسترسی نداشتن و این معلومات 1400 سال پیش در دست از اونا نبود، اونا چطور میفهمیدن؟ بنابراین که اگر کسی ادعا کنه که این آیات قرآن عظیم شان نعوذ بالله ساختی و بافتی بشر است، در اون زمان هیچ کسی این موضوعات درک نمیکرد و نمیفهمید. بنابراین این خودش ثابت میکنه که قرآن عظیم شان که به در جزایر عرب به پیغمبر خدا که در اوایل حتی سواد هم نداشت نازل شده، از منبع نازل شده که اون منبع تمام اسرار کائنات میفهمیده و اون منبع دانا و عالم هست که ما او را به نام خداوند جل علا شانه یاد میکنیم و یک ثبوت است که خداوند جل علا شانه موضوعاتی را 1400 سال پیش تذکر داده در قرآن عظیم شان در آیات مختلف که ما انسان ها در قرن 21 هنوز هم 100% متیقن نیستیم، اما به اساس تجاربی که شده علمای این مسلک استروفیزیست به می نتیجه هستن که واقعا کائنات در مبدأ پیدایش یک به شکل غازات گرمی وجود داشت. بریم به سلاید بعدی. Now there is no question that at this age in the 21st century, Quran was revealed in the 7th century, and at that time nobody knew about these concepts or initiation of the universe coming from a hot soup of some atomic particles. How did Prophet Muhammad ﷺ or his companions know that? And obviously this points to one fact, that this Quran has come from a source that knew all the secrets of the universe before anybody else knew it. Let's go to the next slide. The next slide here in Surah Anbiya, which is Surah number 21, ayah number 30, Allah subhanahu wa ta'ala reveals this verse. أَوَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا. قسمت بعدی ای آیه را ما در پروگرام قبلی تذکر دادم، اما میخوایم که تنها سر این قسمت اولی ای آیه کریمه صحبت کنم. I talked about the latter part of this verse in the previous program. My intention is to talk about the first part of this ayah, which Allah subhanahu wa ta'ala has revealed in Surah Anbiya, which is Surah number 21, ayah number 30, and Allah subhanahu wa ta'ala reveals and says that, have not those who disbelieve known that heavens and earth were joined
together as one united piece. Then we parted them. Again, with this verse, Allah subhanahu wa ta'ala points out to the initiation of the universe that the earth and the skies all were together, and they were just one big mass unit, and Allah subhanahu wa ta'ala separated them. در این آیه قرآن عظیم شان خداوند در مورد پیدایش آسمان ها و زمین صحبت میکنه که آسمان ها و زمین در ابتدای پیدایش یک کتله یا یک مس بودن و خداوند به قدرت خود اونا را از هم جدا کرد. دوباره این راجع میشه به اونم تیوری بیگ بنگ که وقتی که کتله یونیورس بزرگ شده میرفت به سرعت سرسام آوری بالاتر از سرعت نور، به اساس تحقیقاتی که علما کردن در این اواخر، ماس یا او کتله یک دنسیتی یا کثافت مختلف در قسمت های مختلف داشت. اینمی تفاوت دنسیتی یا کثافت در نقاط مختلف اونمو کتله بزرگ باعث به وجود آمدن کهکشان ها و سیارات مختلف شد که در ظرف 13.82 بیلیون سال اینا به کهکشان ها و ستاره ها و سیارات مختلف تبدیل شده رفتن. According to the Big Bang Theory, after the initiation of the universe, the mass of the universe was growing at a very rapid speed and had differential of density. The density of that big mass was not the same all over, according to the very recent results of a number of investigations. And from those differential density caused the creation of different planets and galaxies from the big mass. So, in these two Quranic verses, Allah subhanahu wa ta'ala very directly points to the initiation of the universe and how it came about. And at the beginning, it was a hot, gaseous state. And due to the formation of a big mass and then differentiation of densities on the mass gave rise to different galaxies. This slide will clarify the origination of the universe. This point here shows the point of origination when the first explosion occurred and the atoms were formed. And as the timeline shows, according to the Big Bang Theory, it took 13.82 billion years from the first explosion to the cosmos or universe that we see it today. About 400 years later, after the original explosion, radiations or light and photons came to appear. And the radiations at the beginning were gamma radiations with very high energy. As the temperature went down, then X-rays were formed, and as the temperature went further down, ultraviolet radiation was formed, and as the temperature went further down, light rays were formed, visible light rays. And as we see, the first group of stars that were developed were about 400 million years later than the first explosion. And then more and more galaxies and planets were formed. And the universe that we see today is growing, not only larger, but also moving at a faster speed. بر طبق تیوری بیگ بنگ، اولین تعاملاتی که رخ داد که اتم به وجود آمد و اتم ها بزرگ شده رفتن، 400 سال بعد فوتون یا ریدیشن ها به وجود آمدن و این ریدیشن ها در اول گاما ریدیشن بود که انرژی بسیار زیادی داره و بعدا وقتی که حرارت دنیا یا یونیورس پایین‌تر رفت، اکس ریز به وجود آمدن
تشعشعات اکسری و بعد از تشعشعات اکسری وقتی که حرارت پایین تر رفت ultraviolet radiation به وجود آمد و وقتی که حرارت پایین تر شد visible light radiation به وجود آمد و radiation های هنوز هم در یونیورس است که دانشمندان او را به نام cosmic microwave background radiation یاد میکنند که هنوز هم در فضای دنیا وجود داره. اولی گروه ستاره ها که به وجود آمدن 400 میلیون سال بعد به وجود آمدن و بعد به اثر مرور زمان زیادتر کهکشان ها و ستاره ها به وجود آمده رفتن و دنیایی که یا یونیورسی که ما امروز میبینیم به مراتب بزرگتر است و بزرگتر شده میره و نه تنها بزرگتر شده میره بلکه به حرکتش هم سریعتر شده میره به اساس تیوری بیگ بنگ. من فکر میکنم که تایم ما با پایین رسیده. از حضور بینندگان محترم خداحافظی میکنم. خداحافظ تا پروگرام بعدی. I think my time is over. Until the next program. في أمان الله.